Shiga ni hpe hkam dan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya ten kaw na, 2024 ning May shata praw 7 ya shana lu la da ai shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Manmaw ginwang kata na Nmawk, Manje hte Singkan makau grup yin kaw dap jung ai Myen hpyen gumshem dap shara ni hpe May shata 7 ya shani KIA Panghpawm hpyen hpung ni htim gasat padang dip zing la lu ai lam nga ai re. Jahpawm manap jau hkying 5 AM aten daram kaw nna Singkan makau grup yin hta dap jung da ai Myen hpyen gumshem dap shara kru, Manje kaw dap jung da ai Myen hpyen gumshem dap shara manga hte, Nmawk kaw dap jung da ai Myen hpyen gumshem dap shara ni hpe KIA Panghpawm hpyen hpung ni htim gasat nga ai re. Dai shara ni hpe kalang ta htim gasat ai hta, jahpawt hkying 7 AM aten daram hta, Singkan kaw dap jung da ai Myen hpyen gumshem dap hte Manje, Gawk Ngu Kawng Myen hpyen gumshem dap hpe zing ai, shani hkying 10 AM aten daram hta, Manje palik dap, shani kang aten daram hta, Singkan Tawa Kawng kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap, Nmawk kaw dap jung ai Myen hpyen gumshem dap ni hte, Nmawk palik dap ni hpe zing la lu ai lam na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap kaw nna lai wa sai March shata praw 7 ya shani kaw nna hpang nhtawm, majan masing jahkrat nna, Myen hpyen gumshem dap dap jung ai shara ni hpe htim gasat nga ai, dai ni shata lahkawng hpring sai rai nna, shata lahkawng laman hta gasat zing la lu ai shara yawng, 80 grup yin nga sai lam mung sagawn chye lu ai. Masat 1 dap nawng daju makawp maga ginra kata na Myen hpyen gumshem dap kru hte, masat 3 dap dung makawp maga ginra kata hta dap jung da ai Myen hpyen gumshem dap shara manga hpe, KIA Panghpawm hpyen hpung ni 3 ya laman hta zep zi padang dip zing la lu sai lam nga ai re. 3 ya laman hta padang dip zing la lu ai shara ni gaw, masat 1 dap nawng daju makawp maga ginra kata na, Gidawn, Nhkram, Sama, Kagam, Pungling, Shanghkawng bum ni hta dap jung da ai Myen hpyen gumshem dap ni rai nna, masat 3 dap dung makawp maga ginra kata na, Nga Gyang, Hpaudaw, Law Hkum, Law Hpyu hte Zai Awng Myen hpyen gumshem dap ni re hpe chye lu ai. Rakhine mung ginra kaw May shata 6 ya shani Myen hpyen gumshem dap kawn jet fighter nbungli hte bawm jahkrat bun ai majaw mung shawa marai masum si sum nna, nkau hkala hkrum ai lam nga ai hpe ginra shiga dap ni hta tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap ni nbungli bawm jahkrat bun ai mare ni gaw, Rakhine mung Kyauktaw ginra, Ale Chun ngu ai mare kaw rai nna, mare kata nbungli bawm wa hkrat kapaw ai majaw, mung shawa marai masum si sum nhtawm, nkau hkala hkrum nna, hpunggi jawng hte mung shawa dum nta nkau hten hkrum mat ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Ale Chun mare hta mung shawa htinggaw 500 grup yin nga ai mare langai rai nna, Kyauktaw ginra kaw Myen hpyen gumshem dap hte AA lapran gasat poi jahkring karing byin ai majaw, mare masha ni hprawng koi yen ra ai lam ni mung nga ai hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw, Rakhine amyu sha laknak lang rawm lan hpung AA ni kawn zing madu da lu ai myu mare ni hkan, nbungli hte bawm wa jahkrat bun ai lam ni jahkring karing galaw nga ai majaw, ginra masha ni ya na zawn hkra hkala si sum ai lam ni byin hkrum nga ai re hpe mung na chye lu ai. Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.